мукъам хезний шуна цкъа а? И хаза сатесна 70 шо сов хан яьхна кхузара дохийначу адамаша. Кху лаьмнашкахь сел хала хилча шайн дахаре хьогаме сатуьйсуш хӀунда хилла техьа уьш? Вайна ца евзаш я хӀун исбаьхьаллаш евзаш хилла техьа царна? Бакъдолуш, лаьмнаш дог айадо, ойла тӀома йоккху. Кху андийчу мокхазан тӀулгашна юккъехь ша жима суй тарло. Шайн дай хилла бух меттахӀоттош, тӀекхуьуш тӀаьхьенна даймохк бовзуьйтуш, Никрахь маьждиг схьадоьллучохь вовшахкхетта хьалхара йоккха тоба. Кхуза хьалаван некъан хьелаш а, ламанан амале хьаьжжина буьрса ду, делахь а, лаам луьраллел хьалхабовлу. Хьалхарчу муьрехь жима лахо а севцина, вовшийн дистхуьлуш, хӀара меттигаш евзачарех дагадовлуш, ла а дугӀуш баьхьира. Дукха беркате хьеший, Нохчийчуьра хьовха, Россин тайп-тайпанчу регионашкара тӀеллойн тайпана нах, ГӀалгӀайчуьра хьеший, иштта а хӀокху башхачу гӀуллакхах дог лозуш долу адамаш гулделира. Машенахь вогӀуш санна ца хуьлу, гӀаш вогӀуш. Хьо гӀелвелла, иштта хьа а веана, оцу метта, оцу къухаш юкъала хьа а веана, оцу хьуьнаш юкъала, везан Дела, кхин дӀа вахча дуьне дан а дуй те, рас цел хьавирча. И гина суна, зуза деа, тӀаккха. ДӀажима вулелел йила хьо ма бахара. Преклоняю пред тобой колени, божественной пленённая красотой. И если есть рай на этом свете, то это непременно Никарой, аьлла. Я цкъа а могӀанаш яздина а вацара, Дала ша иштта чу а даийтина, оцу оьрсийн маттахь яздича, дӀадаьржал алсам хир ду-кх цуьнан аьлла яздина дара, оццул хаза меттиг ю-кх. Дела ю-кх. Кху гӀуллакхан коьрта Ӏалашо яра къоначарна масал гойтуш, тӀекхуьучу тӀаьхьенна шайн ворхӀе дай баьхна меттиг гар, зерате вар санна а сийлахь, деза а дуйла хаийтар. ДегӀе зуза оьгӀура, лаьмнийн тийналла йохуш, 70 шо хан яьллачул тӀаьхьа делкъа ламазан мол кхойкхуш хезча. МогӀа бина Далла хьастабала хьалагӀетташ бусалба вежарий байча а. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا ورب العالمين. Я АллахӀ, тхан къиношта, тхан дайша, тхан гешт де, тхан вежарий гешт де. Я, я везан Дела, оха лелаг хьайн дуьхьа де, тхан декъал делахь. Я АллахӀ, везан Дела, кхин тхан воне хьовза ма дайтахь, тхан диканах хьега ма делахь, я АллахӀ. Везан Дела, къинхетаме Дела, тхан декъал са хьайн дуьхьа де, цунах бахьа де. Дуьне, эхарт кхера тхан декъал делахь. اللهم صل بحرمة سورة. Никрахь маьждиг догӀаран терахь билггал хууш дац, делахь 18-гӀа бӀешарера схьадуъуш ду и. Цуьнан юха меттахӀоттор хьалха ша ма-хиллара ду, чутарвалар 50 стагана. Тахана окхунца лерам а бина, оккхул долчу оцу дуьне тӀера доьхна, окху метте а даьхкина, Дела реза хилла шу, элча реза, ша устаз реза хилла шу, тхоьца ларам а бина, лерам а бина, даьхкина-кх шу дуьхьал, ша гӀуллакх кӀела а дитина. Дала мел яздойла шу, Дела реза хилла. Амин. Вай тахана глава республики Рамзан-Хьаьжа кхетахь, цунна тӀера хьадуьйлина цо кхетахь, меттах а даьхна вай. ХӀунда аьлча шен дайгара, шен дайшкара, шен орам тӀера, шен бух тӀера кхетахь, ша бусалба дехнена хьаваьлла хилар, иза гойтуш цо кхетахь, шен дайшкара хьадолуш долу хӀума кхетахь, иза цо кхела а даьккхина. Цуьнгара хьадуьйра. Лео махке бан мехкашка ца а тесна. Хьан меш беза а беза, хьашт долуш вен ву со. Хьалха Дела реза цунна ала суна сайн велахь. ШолгӀа Дела реза хӀара вовшахтоьхча массара а хилла суна ара. Ма хаза боху, боху. Ма дика боху, боху. Боху. АллахӀу акбар! Кху тӀаьхьарчу шерийн ламаст хилла Нохчийчоьнан гӀаланаш, ярташ, кӀош, дай махках баьхна, дӀатесна, акхаевлла байлахь йисина ярташ юха меттахӀиттош ю. Цунна къеггина тоьшалла лара мегар ду нохчийн лаьмнийн дег юккъехь Ӏуьллучу ТӀерлойн махкахь меттадалийна кхин шиъ маьждиг хилар. Оьшнахь ши шо хьалха схьадиллира рузбан маьждиг, иза уггаре а доккха ларош хилла Шена чохь пӀераскан дийнахь рузбана 43-шкара адам схьагуллуш. АрсгӀахь а, Никрахь а деррига жамаӀатан маьждигаш ду. Дукха хан яра кху ламаза дика а, вон а, ловзар а, рузба а хилаза. ТӀеван аьтто болуш дӀатийсина лаьттина дай кешнаш, бӀаьвнаш. Цкъа цхьана хенахь дахар кхехкаш хилла меттиг 50 шарна чӀир кхобуш, тезетан верасий хилла лаьтта хӀара лаьмнаш. Тахана я гулбалан бахьана хӀун ду аьлча, оккхуза я Никар боху меттиг ю, тхан дай Ӏийна меттиг ю, тхан дай баьхна, кхузара дӀа а бохийна, дӀа а бахана. Тахана яра иштта некъ биллина, оккхуза хьалдаьхкина, я маьждиг тодина. Иштта тхан я дай баьхна меттиг йиц ца яа, яра керга яккха а, я семса яккха а, шен-шен дуьхьа меттигаш тоийна, шайн тӀаьхьенна, яра тӀаьхьенна дӀахайта а, хьалха вай лелийна, вай дайша лелийна дерриг дӀахайта а, я мохк дӀабовзийта, кегийчарна дӀабовзийта гӀуллакх деш, иштта хьабогӀуш болчу массарна а Дела реза хуьлда ала лаьа суна дуьхьа. Юьстах ца висира шен ала дош дерриг цхьа а. Кхузахь дӀадолийнарг мехала гӀуллакх хилар билгал а деш, шаьш оьшучунна кийча хилар хоуьйтуш, ГӀалгӀай-махкара баьхкина болу тайпа вежарий вистхилира. Вовшахкхетар Делан дуьхьа хуьлда вай. Со никархо ву. Суо схьабаьхкараш ГӀалгӀай-мехкара даьхна, ГӀалгӀай-мехкара никархой ду тхо де. ХӀинцачул 200 шо хьалха укхазара дӀадахара тхан дай. 12-гӀа волу да, укхаза хьан чу вогӀу тхан, 12-гӀа волу да. Тахана 500 000 сов саг вах, 5000, больше 5000 саг вах ГӀалгӀай-мехкара никархой. Цигара дӀабаха, почти 1000 саг хилла Кабардин-Балкаре баха никархой. Тахана цхьа Делан къинхетам хьалха а баьнна, дӀалаьцна волу Ӏалауди вовза а вевза, тӀерлой хьалха ваьккха, тхьамда ваьккха волчу Ӏалауди вевза а вевза, цо ден гаргало сома а яккха, цунна тӀаьхьа ден хьадаьхка. Тахана хьадаьхка тхо, тахана тхан дай, 100 шо хьалха, 50 шо хьалха дӀабаха болуш болу дай, е мохк дага а боллуш, укх мехках хьоьга а хьоьгуш, укхаза бахка аьтту а боцуш, коммунистийн Ӏедал долчу хенахь, кхин йолуш йолу хан йолчу хенахь дӀабахаб, Делан къинхетамца тахана е моаршо а яьнна, керда моаршо ялларах ден. Е вежарий, укх мехках бахаш болу вежарий бевза а бевза, тхо 5000 саг ву, 50, 150 вежарий ден, Ӏад а кхийтаб тхуна ден, Делан къинхетамца ден. Укх дерригаш тайпана хьалха а баьнна, е тайпа вӀашка а озуш, укх тайпана юкъе барт бе гӀерташ лелаш болуш болчу ахана Дела реза хуьлда ала лаьа, АллахӀ лов суна, Дала барт цхьаъ болба де. Цхьана заманчохь эвлаяъ хилла олу, ша дӀа мел боккхуш болу ког Делан цӀе йоккхуш и хастош. Цо аьлла олу, къематдийнахь шен хьо лаьтто шапаӀат даре сатуьйсу, Делан цӀе багахь йолуш бен ша и ца хьийшинийла тоьшалла лаьрна дог лаьтта. Цу кеппара вайн сатийсамехь ду кхуза мел веанарг шен дай баьхна меттигаш, цара Ӏамал йина маьждигаш юхадендан лаам хилла болче а, и тоьшалла царна а хиг хилар. Вайна тахана ламаз деш оцу чохь гира, цу хенахь йина йолу штукатурка а ю цу чохь. Эхь боьжна болу тӀулг, кхузара нах дӀабохийначу хенахь, и маьждигаш духош, и гӀишлош йохош, и хьуьлла Ӏохкуш долу тӀулгаш иштта Ӏихкина дац цигахь. И цхьа а истори йолуш Ӏохкуш дац тахана, хӀунда дац аьлча, йоха а йина, оцу чуьра хӀумаш лоьхуш, дохийна тӀулгаш ду уьш. И ма-дарри, цига Ӏиллина болу тӀулг буй, массо а тӀулг лаха а лохуш, специалисташ хьабала а бина, иштта восстановить дина маьждиг ду. Заповедник хьаькам ву кхузахь, Министерство культурас комитете ала а аьлла, комитетера нах кхуза хьала а баьхкина, и Сайд-Имин ша кхуза хьала а веана, хьажа а хьаьжна, цара ма-аллара восстановить дина маьждиг ду яра. Яра 4 шо хьалха дуьххьара и меттиг кхоьлличахьана кхузахь машен метте а ца леллера, ворда а ца лелла. Только пешие и всадники лелла дац. ТӀаккха Хьамзата, иза вай кху Никара ду вай. Дала мукъалахь нийят ду, 32 тайпа ду тӀерлой тукхам юкъехь. ТӀаккха хӀора юьртахь, Дала мукъалахь, иштта маьждиг хьа а доьллуш, кешнаш тоха а деш, сагӀа доккху ду аьлла нийят дара. ХӀинца кхоалгӀа юрт хьаладаьккхина кху Никарахь ду вай. ЭрсагӀахь сагӀа даьккхина, Оьшнахь сагӀа даьккхина вай. Вай кхуза хӀинца хьошалгӀа вена вац, шен цӀа вена ву. Яра вай массеран а ву, ша йолу юьрт а хера ю, яра Дела салам хуьлда цу вай элчан тӀаьхье а хуьлуш, хьавена вай депутат парламента волуш Сайд-Ӏабдул ву. ТӀаккха кхуьнга иштта дош олуьйтуш, хьо марша вогӀийла, Сайд-Ӏам, Дела реза хуьлда хьуна. ХӀара меттиг муха ю, хӀокхуьнан ахь дӀахьаьжчхьана, кхуьнан ойла ахь йичхьана, хӀара муха крепость хилла, мила волу коьрта болчу стагана, цуьнга цу тидам бийр бу цо. ХӀара тахана йина яцара просто тӀерлоша, шайна паргӀат даха. ХӀара уггар хала меттиг хилла, но шайна тӀебогӀуш болу бӀа, шайна тӀедогӀуш долу хӀума, шайна тӀе гӀолла мем чекх ца долуьйтуш, нохчашна и тӀе ца кхачийта хӀоттийна бӀаьвнаш ю хӀара бӀаьвнаш. ХӀорш хӀинца кхузахь болуш болу тӀулгаш, кхуза охьадиллина долу хӀума гиъ духкуш, хьалакхехьна ду цара. Муха кхехьна хьуна аьлча, деза а дезаш, хаза а хеташ, шаьш деш дерг, шен къоман дуьхьа деш дуй хууш, хӀара дин нохчийн къам лахенцахь берш, лакхенцахь берш ларо хӀоттийна йолу меттигаш ю хӀорш. Тахана оцу хӀуманна тӀехь вай тидам бан беза даимана. ХӀинца вай Нохчийчу хьалаьцча, суна кхузахь мел болуш болу тӀулг аьлла эр дац, муха дӀа мел безаш болу хӀара некъ бовзуш ву со, да, мосхен кхузахь хьалакхиъна а ву со, суна яра меттигаш ю иза. Цундела хӀара миччахь метте вай хьалоцур вай, Мелхист хьалоцур вай, Терти хьалоцур, и меттигашкахь цара и бӀаьвнаш еш, хӀара Нохчийчоь ларо уггар хало йолу меттиг хилла Кей, хӀара меттиг. Кхузахула чу бахка, ГӀалгӀай махкара хьабахка, кхечара бӀа тӀе бахка аьтто болуш меттиг хилла, но кху кӀенташна тӀех бевлла цкъа а бӀа тӀе летта бац цигахь. ХӀунда летта бац хьуна аьлча, церан вовшах шаьш деш долу хӀума шайн барт болуш дан а деш, масал ду. ХӀара масал муха ду хьуна аьлча, хӀара мохк вайна ма хаъара беса лаьтташ бара, кхузахь таханлерчу дийнахь 100 уьстагӀ а бац вай, 100 бежана а яц вай, 100 говр а яц вай. ХӀара паччахьо чӀогӀа тидаме лаьцна а ду, тхан парламентехь тхо къамел деш долчу хенахь, цигахь дӀа а аьлла, цигахь волуш председатель парламента, Дала мукъалахь вай лаьмнаш ден дийр ду, Дала мукъалахь цигахь даьхнашна а, цуманна а, царна гӀо дан а, царна рицкъ дала а хӀума а дийр ду вай, аьлла, оха и къамел дина ду, Дала мукъалахь оцу тӀехь вай болх бийр бу. Дукха меттигаш, боьранаш, хиш, лаьттанаш, хьехнаш ю вайн махкахь талла езаш, иштта Ӏилман болх бан безаш а. Нашха а, ТӀерийчу а шина меттигех ю. ПӀелг билла долчу лаьтто цхьа дан тоьшалла а долуш, шен чохь къайле а, къоман хазна а ю аьлла. Никаройский средневековый комплекс — это один из самых уникальных комплексов, я думаю, не только на Северном Кавказе, но и в России. Это достояние не только отдельного тейпа или республики, это достояние всемирного культурного наследия. Потому что такого рода комплексы с точки зрения архитектуры, с точки зрения ландшафта, их очень мало. Не только у нас, но и вообще, я думаю, что на Северном Кавказе и в мире. Поэтому я здесь, ну, наверное, был раз 50 до того, как построили здесь дорогу. Много раз в этой мечети молился, которая сегодня возрождена. Сама мечеть — это 19 века, это одна из самых старейших мечетей у нас в республике. И не только в республике, я думаю, что и на Северном Кавказе, потому что у нас есть мечети 17, 18 века. Это, эти мечети в Ошне и здесь, это 19 века. Поэтому вот самое главное, чтобы мы здесь, кто бы здесь ни приехал, кто бы здесь ни появился, относились к этой земле очень бережно. Это очень древняя земля, это очень древние памятники, уникальные. То есть я думаю, что эти все памятники, они заслуживают не только федерального значения. Я думаю, что мы должны все работать сообща над тем, чтобы эти памятники внесли в реестр всемирного культурного наследия ЮНЕСКО. Ламанна сих-сиха хила веза, ваха а веза, гонахь йолу хазалла бӀаьргех дӀаэлац. Кийрара са массо а баланех, гӀайгӀанах дӀацӀандаллалц. Ца оьшу ойланаш, сагатдарш букъдехьа дуьтуш. Шийла шовданаша кийрара тӀулг башбо, пехаш цӀеначу хӀаваэх хьаладузу. ТӀамар тӀанк аьлла, шен мел оьшург дегӀах дӀаийча, юханехьа кхидӀа цу хиламан кхоччуш мах хадо кхетам кийча хуьлу. ХӀара Никара нохчийн къоман дог ду аьлла, ас эрна аьлла дац, оцунна шеко ерг, эцу дехьа тхо долчара хьала ду, хьала а ваьлла, чу ма хьаьжнехьа, строительна, Ӏеламстагна, керстагна иман диллал, иштта хаза мохк бу хӀара. ХӀара санна хаза мохк, вай берриг нохчийн мохк бу хаза, массанхьа ша-ша хаза бу, ша-ша тайпана. ХӀара дуккха талламаш база болх бу, тӀаккха с точки зрения строительства, оцу бӀайни маьӀнаш, оцу маьждигийн маьӀнаш вайна хӀинца хууш дац ма-дарра. ЧӀогӀа кӀорга истори йолуш хӀума ду. ТӀаккха шух бертиг даьлла, аша некъ биллина аьлла хезча, яхье а ваьлла. Хаза хьалха а ваьлла, цхьа саг дӀавахча, цуьнца яхье волу и берт дикачунах долчух бен ца долу берт. Никаройх берт даьлла, тахана аша кхуза кхайкхина, кхузахь дакъа лаьцна, маьждиг хьадоьлла, шетавитта чӀогӀа хазахета, веза-сийлахь Дала, иман берт ма эшадойла шу. Вай нохчийн тайпанаш ца къестош, тухамаш ца къестош. Дела реза хуьйла хӀора вайна иман берт хьадолийначу, вай паччахьна, вайна оцу гӀуллакхе хьалха ваьлла мел лелаш волчунна, доккха ду, дакъа ду, аца лаьцнарг цо кхайкхам бичий бен, иштта чӀогӀа гӀовгӀане а ца дела гӀуллакх. ТӀерийчу санна дӀатесна меттигаш дукха ю вай лаьмнашкахь, уьш ницкъ кхочу кепара денъян чӀогӀа бӀегӀийла гӀуллакх ду. Цунна масала кхуза цхьаьнакхетар. Оха имам Шамил, эхь ма бахара, дуккха осадаш хилла кхуза, дуккха штурмаш хилла кхуза, АстагӀ Тимур, Тимур Хромой, хен дин дуьйнахьа. Имам Шамил, Цуьнан бӀано а вай оха нохчий ял гулош, оцу тӀеман ял гулочу хенахь, цхьана баттахь 22 дийнахь осада латтийна имам Шамил бӀано оха Никаргонахь, ял ца ло бохуш. Хи ца хилча, уьш хин кӀела а биссина, хино лоцург бу аьлла. ХӀинца и Ӏа доьдург хи ду, цу дехьа гӀолла догӀу хи ду. Наперекъ иштта доьдуш ши хи ду иза. Буьйсанна заманахьа, окху лакха тӀера, оцу вай тӀаргӀа бу-кх, уьстагӀ тӀаргӀах иза бо-кх вай, уьйригаш до-кх вай, цхьа пасаш ювцуш долу. И уьйригаш дой, окху гомаш неӀараха иза деш хилла, бахтар олуш хилла-кх цунах муш беш. Оцу уьйригах юккъе чекх а боккхий, тӀаьхьара шой досягаемости, зоне досягаемости, оцу хи чу иза чу кхаччалц, кхин баха меттиг бац цунна, хьалабала йиш яц цунна чу ца бахча. Буьйсанна и уьйригаш, уьш маса уьйриг хилла ца хаьа суна, масийтта бӀе хилла бу-кх уьш, буьйсанна чу а кхуьйсуш, и уьйригаш хьала а догӀуш, шайна хи а доккхуш, оцу хи царна выживать деш, оцу цхьана баттахь 22 дийнахь лаьцна шен гӀуллакх ца хилча, дӀавахана кху гонахьара имам Шамил бӀо дӀабахана кхузара. Шайн дай-нанош тӀера хьовха Нохчийчуьра дӀа мел бохийначарна а тӀера. Новкъахь белла каш доцуш байинчарна а тӀера. Халоно а, лазарша байинчарна а тӀера. Кху махке сатуьйсуш беллачарна а тӀера. СагӀа а доккхуш, салават-салам луш адам охьаделира. ХӀара тӀерлойн мохк денбан а, юхаметтахӀотто а нийят хиллачарна а диканца бекхам хуьлийла. Нохчийчоьнан цхьа вежарий а хилла, шаьш-шаьш схьабевлла лаьмнийн меттигаш цӀийнъеш бохкучарна а Дела реза а хуьлийла. Шен къоман дерриг деза а хеташ, и айдеш, цуьнан сий деш верриг цӀараза вовр вац. Ткъа хийцамаш хено гойтур бу.